Paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Wawanggay, baru na ita cellphone mo ah. Kano kagat-gatang ko dito eh. Nagngina siguro na itanya. Nangina talaga ah. Antay, kabarbaro ti cellphone ni Uncle Kaw. Ay ipilit na namin nagumatan. Isong inig ka ko iti pinaggatang na tapno sumardengon. Ay, kita man ta cellphone mo, Uncle. Saan? Di mo sagsagidin. Kita lang man. Ito no ko nadadail na. Kat no nakaparabaw lang di talamisaan da ita cellphone. Ha? Anya nga ti Serbina na ito yung cellphone mo. No saan mo mat nga usaray. Kwarog, nakitam ni Kapitan. Aday di balay da. Saan nga taasumrok dito yung barangay hall itangal daw. Saan mo ta nakasukat? Ay apay ngay, nalipatan nan sa matasisyon mi itangal daw. Nagdabambantayan na, kagawad. Anya ti bambantayan na. Di kagat-gatang na cellphone na No kasta, nagatang namot lang, hindi nabayagan nga arapaap na cellphone. Ano dahi talot-lutom asidaan dungaw. Nateng asinagpawak iti nateng. Puro na to? Ano ba yan? Agriri ka? Kat inggatang mumot iti cellphone, jay kwartata. Apay, awan la pulos tinagbateng. Kat no si ka tinangiyawat iti piso abarya, iti inted ko kan ka. Danda ni awan tupay pinagplitim anagawid. Kukod ko matisidaan ita. No saan mo nga impilit agumatang iti cellphone, adi mo mat nga ron kayak nga usaran, di adda ko man naimas asidaan ta ita. Dakusaran ta mapirdi. Sapay nagnina ti pinanggatang ko. Kimatang gayam ni Kapitan iti baro a cellphone na, Maray. Ay, huwin, Maray. Diyak ko makayat nam ipilit namot ngamin. Nauma mo siguro ni di cellphone na. Ang nagalutan iti nangisit alastikaw. Huwin, ang mabalin ko mapaymot dahi jay nga usarin na. Bayamon, Maray. Taamin na makitkita ka, Kapitan. Talagang adamot high-tech ka cellphone da. Mabain mo't asiguro ang nagalutan lang iti lastiko ti cellphone na. Antay, apay ngayon nakatugaw mo't laangan dita sa alas ni Uncle. Ay, jakman amukan kwa na. Manipod ginatang na day a cellphone. Dita namutan nga agmalmalap. Bambantayan nan sa lang mo't na cellphone na. Wen nga rod, nakaparabaw lang iti lamisaan. Di namot nga rod kayak nga usaran. Ay, sayang ano din na usaran. Tumakder laang ni Uncle mo no mapanmangan. Kalpasan ti panangan na, agsublin tumanen iti salas amang bantay iti cellphone na. Inak man kasaritan ni Uncle. Tama pan kami agrondain ton rabe. Kitaan ko na. Ay, sus! Nagmayat na ito'y kagat-gatang ko a cellphone anja. Tay baga Uncle. Anya dahi ta? Di pa nagrundami ka dagiti tanod ko inton rabe. Aguli makatanay. Agsilaw-silaw ti cellphone ka. Kasla da kayat na nga ibaga. Anya ko mati kayat nang ibaga. Isu nga ron dahi tati kayat ko amaamuan. Anya nga itim ako naman Uncle. Agrunda kami ka dinton rabe. Nagmayat ti cellphone ko kagat-gatang. Jak pulos agbabawi agi mata. Uray nangina. Anya nga ti kuna ni Kapitan. Shit. Agrunda tayo no rabi eh. Sanay, napaypay lang. Ay. Apay nga saan manan? Maturog tayo kidnay. Ay sabagay kaya ko maturog. Saan nga tangagungat ni Kapitan? Saan nga agungat na itay? At damat ka barbaro a cellphone na. Ay, apay ko mga agungat ngay. Apay, Maray. Asino di ibagbagada nakagatang iti baro a cellphone ni Kapitan? Ay,
Damag ko pa'y anangina ka no ginagatang na cellphone na. Wan, kanginaan sa kanaw. Imbag man ta nakagatang iti baro a cellphone na. Ang apay nga'y tasaan samot den arumrumwar di ta balayda. Nadla mo matday ta. Ay namaray, adda ayamot ti saan ko amadlaw dito'y barangay tayaw. Abak mo pa yan ti CCTV. Noon, makikitak amin asuli na ito'y barangay tayo maray. Amok amain amapaspasama. Wan ata graman baro a cellphone ni Kapitan amwampay. Bili baka talaga ken ka. Nobel bilang at numanoad aras arumwar ni Kapitan di tabalayda. Na, naglainggan. Kunak tumukeng ka maray. Ngampod no, Maray. Amanipod na kagatang iti baro a cellphone na ni Kapitan. Saanan arumrumwar di tabalayda. Tapay ka no asan arumrumwar di tabalayda ni Parinday. Adda nga rod baro a cellphone na. Ay, so may lagayam Nga uray dagiti tanod na. Kahit saan damit tayo nga grunrunda iti rabi. Tinuladan ani Kapitan. Adalang baro a cellphone na. Saan nang nga ramidan iti trabaho na, kas Kapitan. Gelat pa nga rod cellphone na abaraon ti bambantayan na. Apay, masapol na bantayan na. Kano nga'y takawon da. Apay, nanginalauna iti ta silban. Nasurok ka no a kwarta timbayad na. Ayun na yan, nagninan nga. Una, iso akas tauna iti panang bantay ni Kapitan iti cellphone na. Apay ngagkud-kud ka, inteng. Ay, naapo, natang manintis daintad. Wan nateng nga adasat paw na anateng. Natang mila anatingan. Aganos ka, gimatang kagayam iti nangina a cellphone mo. Ta dyan cellphone ko laktamot ti makagapo Ano sam takas tati kayat mo. No jak mangan. Ay, mabisi na Kumapsutak pa yun amang bantay iji cellphone ko iji salas. Ay, saanan anas ka na bantayam jay cellphone mo. Ay, apay asaan ka nakagingin Jak pa'y nakita nga inusar mo. Usarak to ka di. Ay, buludak man kit di inton madamdama. Tawagak man ni Marikwanag. Nagasidag ti tersi na awagan pala. Wen tapno mapadas tamot day ta cellphone mo. Ay, sana mabalin na padas-padasam. Maperdi. Akit, banbantayam nga rudlatan na kasta. Saan kayong sabit tayo nga grunrunda? Agrunrunda tayo matnya, ship. Kitsan matay. Anya klase kayo at anod ngay. Tasan nyo mga raramidan ng trabaho yaw dito barangay. Di na man kita-kitaan matatabadong. Kat may isip ko arog ta amo na asong batan di ay nga sa lodsod mo. Kwarag, anya tisong bat mo. Maturog kayo lagay. Nagrunda kami inton ibagan ni Uncle Kao. Uwan nga agpaiso. Urayan mi nga ibaon na kami ni Kapitan. Kastagayam Apay ay tataba daw. Apay, pudnaw nga dabaro a cellphone ni Uncle Mau. Ata, nagngina asilpon day jay. High-tech pa'y Iso nga buwan-buwantayan ni Kapitan. No kaste, nakadulay, day ta cellphone na. Nakaparabaw lang matitilamisaan day jay salas da. Hindi pa kano silaw-silaw na. Saan lang agsilaw-silaw. Ket no agan andar pay. Ay, apo, nagmayatan di ata. Baka pa'y tumayab. May mayat man nando tumayab. Di mo matsubraan Apay. Ang mga numang nagdagiti agtatakaw ket mapandatakawan. Ay, uwan gayam. Sapay kat saan tayo nga agron-ron di ay tirabi Iso nga rod nga gawlimak ka. Uyan, ang napapanak ito arabi Sa di daw ti papanam. Papanak lang mo tagpasyar Agpasyar ka rabi ay. Ito lang nga mapanak agpasyar. Wan ngam rabi ay. Adda ayamot agpasyar iti rabi ay. Adda, siya ngay. Adda lang mapan ko bisitahin, nagayam ko. Ay, turugin dunggo. Na Rukan
Kunak no asino ti kan kanta am amaturog. Day tagayam silpon mo. Apay ti pagarop musika. Di nakpay pulos kinantaan iti kasta. Da, Day takit din silpon mo nga awan rik na natiing kakang kantaan. Ingka maturugan ta sumaruno aktaw. Nah, Paturog pa ito cellphone ko. Turugan cellphone ko. Turugan cellphone ko. naa. Turugan cellphone ko. Maray, nangag mo ti pa nagtaol dagiti aso idirabe eh. Wun maray. Apay nga ta nagtataol ta. Ada siguro nakita ta ah. Day tamot ti atap ko. Saan nga min nga agron-ronda dagiti tanod. Kat amang ano agtatakaw dagiti at tataulan dagiti aso. Agpada ta iti pampanunutan maray. Yung awan pa'y mat nag-report ang natakawan. Awan tay. Mamaklat tano ada matakawan dito barangay tayo. Ala, ibagam tungarod kanyak maray. Apa anas kan amamuam. Ay katun Kat, anya ngay nga tiga tanggam, tayo may ka. Ay wun kayam. Umaya gumatang iti kape kan asukar. Itimplaak man ni badung ka, ta nakaturog pa'y. Nakaturog pa ay kataldawan. Ay na, napan nagpasyar idirabe ay. Rabi eh, anapan nagpasyar. Napan nakano binisita jay gayam na. Iso ana po yatan. Wun maray. Pangrein ko man da ito'y kape at timplaak para kan kwa na. Uray ni Inteng kat napuyat mat idirabi eh. Tapay, ay, binambantayan na ajay nang yinaasilpon na. Ay una yan ti panang ipatag na iti day taasilpon na. Ay pirme mare. Iso nga aging gaita, nakaturog pa ilaan. Agpadada nga rod akan ni kabadong anapuyatan. Wen, kaya't ko nga rod nga isubli day dya asilpon. Ha, taapay nga isublime. Kasano, isumatlatan ti bambantayan ni Inteng. Wen nga rod, saan pa yan nga umay makisisyon gapo iti day tasilpon na, maray? Isu pa yan ati kan kantaan na sakbay amaturog. Imbes ko maasi ka. Wen, maray. Ay, jakla ko man inikan iti kwarta a pinaggatang na iti cellphone. Agbabawi ka man, ngam naladawan. Nakagatangan. Ay, ison tidungdungwan na. Isukat day tatidakas na ita. Imbes asika ko matidungdungwan na, saanan tajay cellphone na. Gail, umayak man makikape. Awanin. Ha? Anya ti awanan ang Gail? Di baro cellphone ko. Ha? Di nangina bambantayan dito sa alasyaw. Tinakaw doon sa idirabi. Ha? Nagturid mo ito siya nagtakaw. Nagronda kayo ano saan? Saan kami na nagronronda ang Gail? Apay na. Tunggal ibagak nagronda kami. Paguli mo kan nakmatadagaws. Iso nagdesisyon kami na saan kami nagronda. Iso natakaw ti cellphone ko. Basol nyo. No apay natakaw. Magpabasol ka man ay. No nagronda kayo di saan natakaw ti cellphone ko. Ay, nakariingan ni Uncle mo, kwarog. Nakaringan tayo nga magsangsangit man. Tapay, napanak lang gimatang iti pandisal di tabiker eh. Ibagamon na niya tinapasama kang Gail. Tinakaw dati cellphone ko idirabi. Ha? Ada nakastrat dito balay. Ay kunak manuing galot mo day ta ari daw idirabi eh. Sikaban kita. Kat no si kati para galot. Ewan ti patpatag ko ang cellphone ko. Nangag mo kwaro. Jay cellphone nanti ipatpatag na. Saanan asya nga anten. Oo, kita man Gail. Agsilos pa yun ni Antay. Nakaringkan ba daw? Nakaringa ka. Kituro rayag di timpla makapay. Napanak gimatang iti kape kan asukar di tatirsinan ni Marikwanang. Kahit nakichismis ka manay. Nagbayag ka na napan gimata. Agtimpla kan. Nay, ay
Anya dayta nakaparabaw di talamisaan. Apay, di mo amo dayta. Silpon mal. Way, nangina dayta. Nangalam. Silpon ni kumpare ngayon din. Napan ko yung libas ngayon nalay di rabi. Anya, dayta tinapanam idirabe ay. Nagmayatin na silpon dayto ito yan. Isugaya mabilang bantayan ni pare intay. Nagmayat. Kahit si kamatan timang bambantay ita. Ay kituin eh. Iso si kapay lang. Di mapanagmula yung bangkagta. Agabsintak pa lang ah. Ay sana mabalay. Si kakeden tagbalin asadot. Gapoy ti dayta cellphone. Ay, inak isublay kin ni kapitan. Imayin subli ni nana to yung dito silpon mo ang kail. Ah! Nailawan ka no nga imay inala ni tata ba dong idirabe eh? Ay, saan mo nga itad ka ni Uncle mo, Kwarog? Pangtidak ngay nga raw. Itad mo latat ka ni Antem. Wan, Kwarog. Syakla ngan, tap na ang trabaho ni Uncle mo. Ala, yawat mon kanyak, dayta a cellphone. Ay na, kapitan! Agagit ka para iti barangay mo. Saan lang a cellphone ti pangpangrunam. Ala sigay! Dinan! Tinagdibusan ti sabali pa'y aparang! Dito'y drama tayo! Kapitan! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Paglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joffer Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ni stasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangan. Di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Nagadod ti kwartata to yan. Saan tapayin ang magbilang ti kinaduna? Kasanaw, katsan mo ngamin nga amo ti agbilang. Nagadugayam. Masaduta ka bilang-bilang. Kasanon ngay? Ay katsantan nga trabaho ah. Isaldeng tan, tagbangkag. Anya ngay nga rudan ti kaya mo nga aramidan. Ay kitanusan dan ah, tagtugtugaw ng malmalan. Sa bagay, nasakit pa'y lang ti bagbagik ka nagtrabaho. Ito ay nasakit, tibukbukot, kantumtumay. Iso panawin mo tayo, tapno ginanata mo tayo. Iimbag man ni pare badang. Ne? Patan-atan aw only ter aramida na ijetawa da. Ay, kitagtugtugaw damot laeng. Kasta ter aramiden da ni Marituyan. Agkuy-kuy-yakuy dalaeng. Ganda buhay da ita ah. Win nga rod ah. Ado ka nung nga miti kwartada. Iso asaan dan nga trabaho. Ay, nagswerte da mo to. Kahit nagagat-dagayam ide. Uray kumamat no mangtad ni pare badong iti kwartada. No talaga mat lang ado. Marituyang, saan ka nga umay agpandemi dito Tersina? Ay, problemado ak nga raw. Lapdan nakiday nga umay agpanimay. Malas nga raw, tinakapandemi dito paglakwan. Naglako ka kadilang maray. Tagpampanuno ta nga main. Anya launa yan ay ati pampanunutem. Tauray mula ipanimidan. Ay, kat problema. Da kayo, ti maadaan iti problema? Kano impadpada, magmo dito barangay tayo nga ado ti kwartayo kan ni Badong Mau. Pudnumag. O, ita ag problema kan? Problema ang raw. No kasanumi agastusen jay kado a kwartamay. Problema ayamat dayta. Di igatang mon iti badbadaom tanay. Dayta mula sabung-sabungan analabaga abistidan tos usaram iti inaldaw. Adan sapayan pisang na iti gayaadan na. Ay, wala niya. Ay, imbag palagi mo maray.
Kan gumatang kamutan iti lotion nga usaram. Tanay, nakakirkirsang day takudil mo. Ayun anya. Tapno lumamuyot mat basay. Kan gumatang kan iti lakok, Maray. Dito'y kada gumulpi iti kasapulan nyo kan ni Badong mo. Kay patawaran na nga ron matin na. Tumawar ka pa ila, kat nagadulang nga ron kwarta yun. Ayunay kamutan. Sagmamanungay day ta sardinas alakaw. 25 di maysa. Ni minagayamay. Ay, di mo ko na natawaram. Mabalin at 30 langan maray. Ay, ayun ni, mayat gayam no tumawar ka, Maray. Ay, sige, agtawar ka pa ay. 35 kumano mabalay. Ay, kayat kumanin Wan, Maray. O sige, gulpil mo. Sige maray. Anya, ginulpi ni Marito yang dagiti lako. Wan, Maray. Ado gayam ti kwartada ka ni Badong na. Imbagda pa. Kwa Maray. Umayak ko magumatang iti asin. Uray 5 pisos lang ti balor na. Naibusan ti asin alakaw. Nangibati mo't kumaan ni Marito yang itigatangan mimot. Impagulpi ko na akan kwa na. Tapno maksayan ti pampanunutan na. Problema nga men, Maray. Anya nga min ti problemaan na aya. Problemaan na ano kasano na gastusan ti kwarta na. Ay, problema na itadaytan. Ay na, maadaanak kumamot iti kasta problema. Ay, nasakit mo't lattatibukod ka. Urag malmalama ka nakatugaw. Uray nga ron siya. Day tamo lang tinadlaw ka. Luwag trabaho ag sakit ti bagbagay. Luwag tugtugawa ag sakit mo't latta. Ay Nana, apay nga nga ron at makdal ka. Ay, mapanak managpagnapag na ditarwan. Masapol sa amawat-wat to'y bukod ka. Ay, paray! Ay, sa dinong ay ti papanam. Ay, awan paray. Magna-magnaklain. Ito nasakit to'y bukod ka. Aya! Ay, no kaya't mo pare kadwaan ka magna. Ay, di nakuldaman paray. Di nagpagpanunutan iti dakais. Unay matiklase ti panagpampanunot mo at taon dito'y lubong. Apay ko mga huldapon kamay. Ay, kito na. Taadugayam ti kwartak. Apay, anya launay ay ti pagkit kita am da tao. Huldapon. Ay, di nakasasid kan paray. Ay. Agkumpare tapay. Kastakit din, ti panunot mo. Di nakasasid kan ko naknay. Uwinan! Adaywan kan. Ala, ingkan iti kayat mo apapanan. Chip, itatabadong deta lumabas dito yung paradahan, no? Ayun nga, isungan pa isaw. Kita mo, naglasto ka magmag na, oh. Nakabulsa pa'y dagiti doang nga iman, ha? Saan na kaya ta mapukaw din nakabulsa ako artana? Isuakas ta. Ay, padasan ta man nakikilan. Sanang di ka lamabain. Padasan ta lang, mat. Nungay kayat na. Kababain ko naknay. Ipadas ta lang, Chip. Sige man langay. No di mo kaya ti palapdan. Sige, kikilam. Tata Badong. Abay! Agpamirinda ka, mamat. Nagkunaking ka pamirinda ngay. Katno damag ko nga do ti kwartam. Ay, nasayamay. Tanadamag mo na ita. Nga damag ko may Tata Badong. Iso adwa kami na pagmeriendaan. Ure ado ti kwartak. Saan kayo pamirindain? Nagline kayo ngay. Mala, umanawakan. Kung natumatin ka, di natumat patpatsain. Pinadas talang, mat. Kinusilapan na tabay. Urayak lang na pabainan. Umayak mo't makikaanruba maribanang. Tamadigayam no agtugtugaw ka lang. Ay, katuwan mo't nga men, Mare. Ay, tila mapampanunot mo. Ay, kasta talaga no awan aramidam. Iso nga umayak makikaanruba tapno ad aramidang.
Anya aya nga minti pampanunutem, Maray. Ay, jay nga rog kinaado ti kwarta mikin ni badong kao, Maray. Maray, no day ta ti pampanunutem, matulungan ka iti day ta abanag. Ah, talaga, Maray? Mm. Anya ngay kumatibay itulong mo kanya. Nagsimple, Marituyang. No problemam ti kinaadot kwarta yaw. Ay kat, ipadawat mo laangan Anya mo day kasing-asing mo, Maray. Nagmatimag. Mayat kit di tapno saan ka unay nga ag problema. Bayamon ngagpanunutak. Anya mo ta ipadawatan. Ay na, Maray, ipadawat mo. Tapno awanan tiing ka ipaspasikat. Ay! Naglawmaw ngagpaspasikat ak, Maray. Ay, naglaing ka no kasta. Ay, kunakon kat. Umay ka laang agpasikat. Iso nga imay ka nakikaaruba. Bagbaga amanda ka ba dong kan Marituyang kapitan? Tapay aday naramid damanin amaday. Awan ang pumanagnada dito barangay. Kat amo dagiti amin at tao nga ado ti kwartada. Ewan nga ron. Ay, delikado, kapitan. Di mo mo dagiti managdakdakas. Jak pa'y di nakakita iti managdakdakas dito'y barangay tayaw. Uray, kapitan. Ngamnas kan latta apalagi pamida. Kasano apalagi pak? No asit gak ni pare badong ke ti pagarup na. Maditi aramida ken kuana. Ay, kasta? Ay agasan ta pagsospitsa anak nga huldapar. Ay, unay mo tanday ta. Bakit ken lakay dan? Mudan ti aganan. Sana na masapul abagbagaan ida. Angkal, agkaralabas ni tata badong dito balayaw. Ewan nga raw. No apay mat Kunada nga do ti kwartada kininana to yang. Angam di da ngaron agtal na dita balay da. Kita manin aw. Apay. Ulyan nandiyan mula mapapayaw. Gaw-gaw atin ng tibungan na aw. Ay, un. Apay nga ta. Ingkang kasaritan aw. Kakaiso na, palpalo umagdadya apo nga ti papaya. Ay, saan ang mabalin na tangar aramidin na? Ay, mapad na ko nakasto. Ay, pare ba daw? Abay, paray. Nagpartak kamitin ang nangulay, kinanggaw at itibunga ti mulak a papaya. Ay, ang daya may tinalalak, paray. Ay, ang dami ilim-limang mo itilikudam. Ay, sana bunga ti papaya na ito, paray. Nagado ti kwartam, di ka makagatang. Diyan nga rod kaya't akisayan. Timbag kumamit mo, impakadam kanyak. Saan ka nakita? Ada kagayam dito balayaw. Wala, hinakon, paray. Ay, guri ka. Ah, Inton maminsan, agpakada kapay nga umuna. awan mo tinalalak, paray. Inteng, intaray samatan ni pari badong jay papaluong mentaabo nga ti papaya. Huwag nga raw. Ay, unay mo't day ja akong pari mo. Talagamat nga awan, babae na dayjay apari badong. Ay, dilakot makagatang. Kat kunadamat nga adu ti kwartada nga agasawa. Mas dawa ka? Isumay, day tatikunakan ko na itay. Ay, dagi ti tattao nga adu ti kwartada. Angam saan da akayat agastusan, takayat dalaeng nga ipaspasikat. Ay, mala, bayamon. Kasaritak to day ta. Maditi naramid na. Inala nakit din ti bunga ti papaya. Ay na, saan yon apampansinan ni Kabadong no kastaan lumabas-labas dita paradaan nyo. Huwag kagawad. Talaga saan mi napampansinan. Ngame, no pansinin nyo, agpasikat laang kada kayo. Sabay agkaralabas mo't nga raw. Kasta nga rod, taura diti tersinak, agkaralabas, ngam saan mat nga rod agumatang. Nagala pa iti bunga ti papayan ni Uncle Kaw. Na, ayunay mo dahitan. Nagbalbaliw dan kininana tuyang. Gaputado ti kwartada. Saan kumamot akasta Apay,
Saan laangan ang maibos day ta kwartada? Maibos to Oray pa'y kasano kaado ti kwartam, maibos lata. Badaw, saan pa'y anak naksayan di kwartata? Kasano ngay daytan? Ay, dakhel na problema day tatuya. Nagrigat at talaga ti agpanunot iti solusyon. Ay, naku namaw. Mala, yung kalutunan, dahil papaya si Danta. Na, nagado ti kwartata? Day talaan ti si Danta. Agtip-tipid ta nga raw. Una, ngam an-anwon ta ngay di kwartata. No saan ta nga igatang itinaimas asidanta. No kasta, kaya't mo nga raw, na mapanag gumatag. Ay, kituon na! Imbulsak, nagiti kwartak. Kayak nga ibati dito'y balay. Apay ang masapul nga ibulsam amain. Hindi nga alam. Narigatayin. Uray siyak nga sawam. Saan nakapagtalsan? Ay, sana pulos. Si Kapay May. Naglaing ka nga kupay. Di man ang tatabadog yung magmagda dita kalsada Di mo taltalyawang. Tapno saan man nga agpalastawg. Winchip, amumit ang nalaing day tang agpasikat. Sa di naman nga tanti papanan na. Mapanagpasikat Chip. Adado alalaki amang sabat kan kuana. Bayam, gayem na siguro ida. Sus, hold-holdapan dan ni Tata Badong. Ay, unsamag. Anya kay taramidan ta, Chip. Anya pa'y kumati aramidan ta. Di awan. Saan ta tulungan? Agpasada tagid day. Tapno damat kwartata. O sige, bayan ta nga rudan. Ay, sos intay. Hulhuldapan dan ni Pari Badong. Ay, nangitar aramidam dita. Nakatakderak mo't. Nga, ingkatulungan ni Pari Badong. Agure ka, agpanunod ka. Ay, apay ngay atulungak. Basol na ata, naglastog tumag naman. Apay akas ta tirason mo. Na- Kat kumparim ni Pari Badong. Agkumpare kami iday. Ngayon po talimmas taog. Hindi na ita. Ay na, sikat ti Kapitan. Rumbang laang amapan mo tulungan. Ha? Ay, wunan niya. Ingkan Sige. Inaktulungan ti ka barangay Ay, paray! Timarayan na kitong dabar! Gusto daytan! Ay, apay nakataray dan. Ay, nakadayo da pa na. Napabot nganda ang nakakita king ka, paray. Asinumat nga mintisaan nga agbutang ngay. Ilaylayat mo pa ilang day tadanog kang kugtar mo, timaray da na dagas. Layak gayam na jay. Ada ka din naaladakan ka akwarta pare. Ay, imbag nga ron tayo may kadagos, paray. Dandani da maala to'y kwartak nito'y bulsak. Pasimple ka lang amin pare no ado ti kwartam. Uy nga ron, paray. Ay, mababay naking ka, paray. Ay saan aron ba nga ipaspasikat mo? Tapno saan da ka nga asit ganda giti kriminal. Ay, wag gayam, paray. Manungay gayam di bayad di papaya nga intaray ka. Sika kay dimon bayadan. Kababayin mo ta, paray. Ibagam naman ang tabayadan, paray. Ay, saanin ko nakbet? Agin babae nakmet kano Iso nga ron tabayadan, paray. Kastoy lagay. Agmula ka, ta ikan naktubet, iti bunga ti papaya. Ay, una. Sige, paray. Dayta, karamiday. Tandaan na matuyag. Uri ato ti kwartata. Santa Rumbang, aglas-lastaw. Amok day ka. Masapul pa'y ayang nga ibagam kanya. Palpalagip ko lang Katapno naragragsak. Tumulong talangan kadagiti marigrigak dito barangay tayaw. Ay, una niya. Hapay nga italang na panunot mo dayda. Huwag nga raw badaw. Ay na, tatabadong kan na natoyang. Saan anasaya at iparaman? Tapakaisagma kanyo day ka. Ala sige! Dinan! Tinagdibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo! Kapitan! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon
Reggie Buckley. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo, TMPBC. Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenday toy nga estasyon. Ayaman ka rin, iting tay panagdangan. Ipaborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ay marikwanan, among kaday no anya ti mapaspasamak dita paradaan da kwaraw. Anya ti mapaspasamak, Mare. Sige man, istorya Ay na, kano agsusugal da iti aldaw. Kano ibaw bawal ni Kapitan ti agsugal dito barangay tayo. Isungarod nga umay ko ipulong ken ka tapno idanon mo kin ni Kapitan. Ay, sigurado ang makadanon day takan ni Kapitan. Rumbang laang idanon mo. Ala, kasta nga ro ti aramide, Mare. Agsiim kakadagiti mapaspasamak dito barangay. Saan mi ngamin ang mabantayan amin ka? Ay katun amaray. Day talaga yan. Ay, nag-isay. Sip oraw, nangabaka manan. Adya manan kwarta ko na. Di kayo ngay, awanan ti kwarta ya. Ay, naisugal ko amin ang napasada kitangal daw tungan. Agawi da kunta, adya matanti kwarta kun. Jakmat lamang nga habakain. Kinton bigat manan barang mga baka. Agsusugal tayo manan. Awan mo't langan ni Uncle Kawan tay. Ay, sumagpat inton madamdaman ni uncle mo. Ururayom aya. Unan tay, dumawat akiti kwarta na. Awan na pulos kwarta. Na, si kapay abaraw ti awan kwarta na. Adang ata kwarta na antay. Jakam mo. Dinto pa'y mangted iti igatang iti sidaan. Adan tukit di ited nakan ka. Ay, Rian. Kanya tiraramidan. Ay, ang sip-sipot. Kanya ti sip-siputan di taabot ti dideng. Dagiti tricycle driver adita paradaan. Nagsusugal damanan. Kita pa yan, nagsusugal da. Kanya ngay mo ti bibiyang ma. Ay nabadong, siya kaunti para sipot dito'y barangay. Kanya. Amin ang makita, i-report ko iya barangay hall. Wala di kararamiday. Ang sugsugal damanan dita paradaan. Ha? At damanan i-report ko. Tumawat ka iti kwarta. Wen kumanggal. Kaslada padulin mo kanyak a kwarta. Ikanak mata na. Sang-sanga gasot ti kwarta. Itad mon kanyak day ta. Panggasolina kiti tricycle count tapno makapasada count. Saan ka nagpasada ita? Awan nga ro paggasolina. Kayso dumawdawat akan ka. Ay. Di nakpaimot ka asyan. Ay, kasi kamot ka anakan. Kasya ka talaga Ngam di ka mo't maasyan. Malata itad kung dati kakaiso na a kwarta. Yes! Agyaman na kang kail. Nagsingpot ka talaga. Ururayag kat nga umay manan dito tersinak ni Marituyang. Apay aya, Maray. Kaano binagaak nga agsipot-sipot dito barangay tayo. Kat amin ang masiputan na amaday, ibaga na kanyak. Kasta aya. Kasapulan dito barangay tayo, tikaskan kwa na. Para sipot. Ay kat sigurado nga ado ti masiputan na. Dayta ni Marituyang, nagparta ka magna. Na, adan samot i-report na. Marikwana! At i-report ko kang ka. Ay sige, ibagamon, Maray. Ay na, agsusugal damanan dita paradaan. Agsusugal da kunam. Wun maray, kat pati ni Kwarog makisugsugal. Ay sos, ay nukasta. Isugal na lagayam dya inted ni Inteng akwartana. Ay, makadanon da ito'y kan ni Kapitan. Ay, nuing gatang mi kuma itisidaan mi dya kwarta ni Inteng. Di nabsog kami kuma. Kumaa, angam na isugal lang di kwarta ni Kapitan Maray.
Sayang! Sige, Marituyang. Agsipot ka iti aglawlawan. Ay, ang di mo sip-siputan nun ati pa nagchichismis tayo, Marituyang. Amangan mo't no makadanon day ta ije barangay hall. Saan, Maray? Kan saan tayo mga agchichismis, Maribanang? Agi istorya tayo laeng. Ay nasaya tanay daron mo kanyak nga agsusugal dagiti tricycle driver ije paradaan kagawad ko nang. Amom, no asino tinakasipot iti daytang araramidan da, kapitan. Asino? Ni Marituyang. Ay, ay, para sipot gayam itan. Iso na panunod kong aramiden tayo ni Marituyang nga para sipot. Ay, uwan sa Ikan tayo matlatay ti honorarium na Ay, apay ngay. Apay, masapol pa'y dayta. Un atap na da maganas na para sipot. Baglang nga igatang na iti bagas. Una. Apay kit din asaan ngay. Dakkal ti maitulong ni Marituyang, kapitan. Kas ita. Naamwa nga agsusugal gayam dagiti tricycle driver. Ay, agasam dats. Aramiden dati bawal, kapitan. Paayaban na tayo ni Uncle Kang. Ne, apay nga ka no, ship kwarog. Namuan na nga agsusugal tayo dito yung paradaan. Namuan na? Kas ano nga namuan na? Tapos siyak-siyak rito tayo mati pa nagsusugal tayo. Diyak nga ron namuan no kasano namuan na. Impulong mun samat, gaputa kanayon ka nga maabyak. Ay, saan mo ta? Apay ko mga ipulong ka. Ay, sos. Sigurado nga maong tayo aming nga driveran. Sapay na ungat ni Uncle Kang. Ay, sos. Ay, imungatan. Una, ay, takanayon nga ugot ti sidaan na. Ay. No kanayon nga ugot ti sidana, talaga na ungay. Ay, sos, makapanervyos nga rod. Ano kasta? Awar! Nanggagyo! Awar ko na! Ay, ship kurog. Damagman ka ni Uncle mong kapitan. Noon niya jay bagbagan na nga awan. Nagtal na ka man tungan. Hindi mo lang mawatan ay. Agong uwat ni kapitanan. Katuwain, permi nga ang ungay. Angkail, anya ti awan ngay bagbagam. Ay, awan kag susugal. Naglakad, diyo pa'y maawatan. Kunak, tumat. Roda pa'y madamag kung agsusugal kada kayo, nay. Anya nga ti aramidem, apo kapitan. Ipapulis ko. Ay, sos. Sos, delikado tayo ang Ay, ipabalot ko pa'y Ay, sino nga minayatin nang itanon kini Uncle ka wag susugal tayo. Ay, Maray. Kaputa doon tina-report mo kanya. Adto ti honorario mo. Ay na, adda igatang ko ni ti bagas mikin ni badung kau, kapitan. Saan na bagas ti magatang tinted ko, Na, adda pa'y gayam na yun na. Jak kinitaan na imbag to inyawat mo akwarta, kapitan. Ay na, danigatang ko iti sidayon mi atuyaw. Na! Anya atuyo. Kita nga min analaing Ay, wan gayam. Karni ti magatang da ito, kapitan. Ay, wun! Iso alalaing ti agsipot, Ay, wan kapitan. Iso day takit ti paglay na. Dakdakkel to pa iti itad ko kan ka nga honoraryo mau. Ay, wan kapitan. Day talagayam. Naglakat agsipaw. Ay, nabsuga ka. Apay ngay atin makder ka adagaw. Kalkalpas mo anangan. Mapanakagpalpa dito sa las. Apay, di mo damagal no apay an naimas ti sindata ita. Ay, gaya man niya. Nalipatag mo tin na dinamagking ka. Apay ngagpaiso na imas na sindata itay. Inikanak ni kapitan iti honorarium kao. Tanalaingak ka nung agsipaw dito'y barangay tayo. Ay, nagmayatay. Agasaman, nai-report ko amay dagiti agsusugal dito'y barangay tayo. Naamuan amin dayta ni kapitan, kat pinagsardeng namin ita. Mayat man. Sige, ituloy mo lang. Tagsipot-sipot to yan. Tama pa anak man nagpalpa. Sika kumamot din at aginaw. Nabsugan nga raw.
Ibaon nakpailang, may. Siya lang nga rudon tinagluto. Sakto sa ginawin dun, Rabay. Sikapay lang ita. Ape pare, sa dino ti papanam. Di taman, Maray. Nadamag mo di kalukluk at atirsena, di ta abanda. Ay, un, Maray. Iso nga ron ti papanak. Nalakakanukay, tila ko da. Pudno pare, kan ado tila ko da. Saan akas kan ni Mari kuan ng abasitla ang tila ko na. Un, Maray, nadabag ko da ita. Kan babalasang kanukat dagiti aglaklako ijay. Ha? Nagpipintas da. Ay, jak amo da ita, Maray. Sige pare, mapan ka. Ta padasok tuman met ti mapan gumatang inton bigat. Anya ti aramiden nyo ti tawi. Sika nga, ship. Anya ti aramidem nga, dito eh. Umaya kagaram eh. Ay, Di mo ay makita dagiti nagpipintas nga glaklako dito kaluklukat at tirsina. isumati umay ko aramiden di ay ta. Nagpintas di jay ababati buok na. Nay, Oy. Di mo agagawan jay lungher. Tapara kanyak day jay. kay dayak man di ababati buok na. Anya nga tat nagana di ata. Oy. Jay samat at idog tibuk na tikid-kid dayam. Sabgali. Sumungad mat ti tatabwe dong. Aw, tatapa daw. Apay nga da kayo di tay. Umay kami agaram ah. Babero kami garod, di umay kami ag-aram. Ay, Chip Kwarog. Kita anak di ababat buok na. Ay, kurso na di anak samat gajay. Apay, si kaya tikit kitain na. Kino siya. Apay, kung mga si kamatakitaan na nga kat nila, lakayan kan nga pirmi. Nay, anya laki nga ipagbagamay tungan. Wen magnagpaisaw, tatapa daw. Da kami lang tirumbang nga da ditaw, itababaro kami. Anya, da kayo lang. Aguray, tasyak, ti dumiskartay. Uy, asos. Ha? Ay, apay ngay. Mapanan sa matan araman di ababati buok na. Ay, laklakayan, ngam umay pa'y lapasalsali ditaw eh. Ay, saan nga mabalin di ato yan? Ay, talaga sana mabalain. Ay, apay ngay, di matatidog tibuk na tinasidgan na. Ay, agasam ngay. Kurso na diyan na matgayam di ay balasa nga kurso na diyan. Ay, imbag talay na sana di ababati buok na. Mare, nasiputam ni Mari Banang. Apay ka day, Maray. Kaano na pa ni Jay kalukluk at atirsina? Ijay ibagbagada na lakatila ko da. Nadamag mo magaya, Mare. Jay ko nadaan na laka nga agpautang. Na, kaslagpas pasagit ka, Mare. Saan mo't, Maray? Si putam dagiti tataw. Kasla agturong da ijay baro at tirsina. Imbis ko mga umay da gumatang dito tersinak. Anya nga yan ti mapaspasamak. Nalaka ngamin ijay, Maray. Si putam man no ijay amin ti paggatangan da. Bilang pa'y ano manuda amapan gumatang, Maray. No kayat na. Kadun Mainaganak pa'y amin asino da. may mayat banen atap no saan ko apautangan dagiti mapan gumatang ijay. Ngam, agbayan ka ba ta? Anya, agbayad akpay. Kahit nga ngay, nalakaya tagsipaw. Pautangan kan tulatan Ay, may mayat manal no kasta, Maray. Ay, kayat mo kaday, amapanak at sipot itan. Un, Mare, sige, ingkan. Anyam, pautangan na ka. Takdirak ti saok, Mare. Saan ka amadanaga? Awan, nagswetik matgayam ni tatabad yung. Ngaraut. Apay ngay. Papan namat arman amin ababula sang dita. Maditi aramid na diyay nga tao nga. Nakita mo dyan naramit na. Kalpasan Kalpasan nga inaram na dyan atidog tibuk na. Insaruno na mati ababa tibuk na. dandan nga road flying kikak ti danog. Ay, Flying chicken iti danog ni badungkan. Apay? Saka matgayam na natuyang. sige. Ibagam kinkuha na tinaramit ni Tata Bataw. Ay, un. Ibagam, tamapan ko si putan ti maday nga ramid na. Ay, baruak pa'y adeng. Talaga baro ka pa'y, tata?
Ay, manong ko namlatan. Sika, may palakayin nakmadlaw na yan. Asino day tabakat? Anak ka ba nikas? Di ta malikod da. Ha? Adaya, may... Gaano itayak pa hindi tayo badong? Sip-sip putak kadagaraw mo. Ay, di mo malapig ko sa kaya ko ato yan. Ay, nagsakit mo tayo. Ay. Aprasan ka rumor ita. Ang mapanagsipop di tarwar to yan. Tapay nga ibaon nak. Kiti sumat yung trabaho dito sa barangay. Para sipot. Sana karumwar. Taamaw no addaman rumbang asiputa. Saan aditarwar? Sika tinaskan asiputak badong. Siya kung disiputa mita. Talaga day tataramida. Tanya ko matibibiyang ko ditarwar. Ay, mapana magkumagpangin ba set? Ayawan ti agpapangain. Ay, nag-istrikto ka matindo yan. Nagado dito arumbang asiputam. Siyak may lahing may. Apay, atalyaw di ta balayaw, maray. Sip-siputak ni badong ko no rumwar maray. Ay, kasta aya. Mapansamot agar-aram ni ta baro at tersina. Jak pulos palubusan arumwar maray. Maray, inlokat ng jitawayo. Kanay, bumabansa mo, ijay. Ay, wunag pa isaw. Sige maray, agawid na kaong. Ay, partakam, maray, libasan na kan. Ay, natatabadong. Sigan tumang namin. Tama panunot mo pa ilang tagaramid. Iti kalukuan. Anya nga ita. Sigan tisip-siputan ni nanato niya. Ala, sige. Dinon, pinagdibusan ti sa balipay. Aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon. Virgie Puclay. Musika. Dante Martinez. Computer recording technician. Joker Anas Basit. Sound effects. Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman na rin. Iting kay panagdangan.